Aqdui-anr baenae kakhof-eu ghaq aqsur-aq laer, Sanqpaq Yeqsur-awr lawq. Aqdui Sanqpaq Yeqsur nae can ngae guvkar maqza, guvkar maqza-ar lawq. Heugar baenae Jaceuq deuvma 11, deuvma 118 lafkhoer, deuvzaq 6-anr baenae laer taq-euq mae-ar lawq. Yahweh Miqyaer ngar jawr-eu paw jawr-eu mirnae, ngar tiqjeq-anr-iq maqguv. Tsawrhaqzaq ngaq-anr aqjeq janlar nya-eu. Tiqpov guiqlanq maqsiq, tiqkov laer guiqlanq ma-ar lawq. Jaceuq 118 deuvzaq 6 lafkhoer. Tsawrhaqzaq ngaq-anr, aqmeq, aqmeq-ar lawq. Aqdui Sanqpaq Yeqsur nae noeqtsaev-awr nae tiqkov lof-aer can ngae, nawq-euq ngaq-euq daefzir lafkhoer kurtaq-euq tersar jav-eu mae-ar lawq. Nawr danqbae-awr nae can ma laer aer ngae tiqjawr khoer mae. Nawq-anr baenae kur-eu tersar. Aqdui-euq daefzir lafkhoer Miqyaer-euq gar mrhuiq nya-eu javganq-a. Nawr ngar iqnan maqjanr nya nya, ngar-aq Miqyaer-euq gar maqmr nya nya, maqngeur nar khawfni Miqyaer-euq dawq maqngaeq nya nya, aqcawq baenae maqaer naeq nya nya laer maqngeur-eu. Aerkhawfni aqjox janr-awr nae Miqyaer-euq zaq Miqyaer jawr paw bi of larni laer tiqghaq taef-anr khawfni, nawr khoer-aq Miqyaer-euq gar mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr sarkir kaq-eu maqaer, dawqcar sheuqghae-eu maqaer, pu-anr baenae aqyuif geuf-awr nae Kalizaq armur baenae sheuqghae-eu maqaer, khoer-aq nawq-anr baenae Miqyaer nae tsaqtsov taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoerlof durni, aqdui tsaqtsov-eu jeq jav-eu lof-aer durni, maeqhu paw Miqyaer-euq mirkhanq aqjox-aer huiq-ir nya-awr, Miqyaer-euq garma-anr can ngae, zifdan ni aqjox-aer can nya la. Miqyaer-euq dawq-anr baenae narhaq-awr nae, Miqyaer nae aer-eu jeq-anr baenae mrma laer aer ngae, lavcoeq lar-eu yawmyaq jeq jav-eu mae. Aerkhawfni, maqguv, maqguv, maqguv. Ngar nawq nae jawr-eu mirnae, ngar tiqjeq-anr maqguv. Nawr-aq ghaqler-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, nawq-anr hageuf ngae ngar ghaqler nya lar dzeur-euq ma. Or Aqda Miqyaer-or, Aqda Miqyaer-or, hae ngamaf-euq nuima lafkhoer nae nawq-anr baenae ciqhuiq ciqmanr ma. Ngamaf-euq nuima lafkhoer nae nawq-anr baenae ciqgor ma. Ngamaf-euq nuima lafkhoer nae nawq-anr baenae nawr-aq Miqyaer nga laer jan ma. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Ngae Miqyaer-anr nuima keuv-awr nae jaceuq luf mae. Yawsanr saflar-awr heugar nawr jawrluf mir-a. Ngamaf jawrgar jawrler-awr, daefzir zanrlaer dzae-awr bimawr laf, muiqshawq-eu miqdzaq bibyan laf. Ngaq Miqyaer-anr nuima keuv-awr nae jaceuq luf ngae, yawsanr saflar-awr heugar nawr jawrluf mir-a. Ngamaf jawrgar jawrler-awr, daefzir zanrlaer dzae-awr bimawr laf, muiqshawq-eu miqdzaq bibyan laf. Ngaq nuima tsaqtsov laf, nawq-anr baqnae tsaqtsov naeq laf. Ngaq nuima tsaqtsov laf. Ngaq Miqyaer nuima keuv-awr nae jaceuq luf ngae, yawshawr saflar heugar nawr jawrluf mir-a. Ngamaf jawrgar jawrler-awr, daefzir zanrlaer dzae-awr bimawr lar, muiqshawr-eu miqdzaq bibyawr lar. Ngaq nuima tsawrtsov laf, ngaq nuima tsawrtsov laf, yawmuiq-eu baoq nae tsawrtsov naeqlaf, ngaq nuima tsawrtsov laf, muiqshawr-eu miqdzaq ngaq bibyawr lar. Ngaq nuima tsawrtsov laf, yawmuiq-eu baoq nae tsawrtsov naeqlaf, ngaq nuima tsawrtsov laf, muiqshawr-eu miqdzaq ngaq bibyawr lar, muiqshawr-eu miqdzaq ngaq bibyawr lar. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Or Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mya, guiqlanq huiqdui dui mya, guiqlanq huiqdui dui mya de Aqda Miqyaer-or. Nawr-aq ngamaf mirnae tsaqtsov-eu jeq, ngamaf-euq daefzir lafkhoer jav-eu lof-aer durni, nawq-euq yawshawr saflar ngamaf khoertav oekaq-awr nae ngamaf-anr baenae yawmuiq-aer sheuqghae naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqdui dui mya. Or Aqda Miqyaer-or, hae nawq-euq guiqlanq yawdzanr-aq ngamaf khoertav jav-eu mae laer ngamaf jan-eu ma. Heulof durni Aqda Miqyaer-or, hae ngamaf-euq nuima lafkhoer nawq-anr baenae guiqlanq huiq-eu, guiqlanq huiq khof-eu nuima heusiq bi ur naeqlaf siq. Nawq-anr baenae ngaer-eu jirdzaq-anr maqngeur-eu, nawq-anr baenae garmanr kaq ir-awr nae, nawq-anr baenae maqhaw nyani heu jirdzaq-anr maqngeur-eu. Aerkhawf ni, nawq nae ngamaf-anr bifnaeq laf-eu jeq-anr baenae ngamaf noeqmuiq-awr nae guiqlanq huiqma laer aerkhof nya-eu nuima heusiq dov ur naeqlaf siq. Aqdui haeq gar baenae yawqha yawqha-euq gharduq guiqlanq sharcaw lar ma. Yawmyaq pov aqdui laqkhaq caer nar, laqkhaq caer-eu jeq-anr baenae hawtsov taq-awr nae, jawqlawr jawrlawr jav-eu jeq maqaer, jawr-eu tsawrhaq maqaer, maqngeur nar Miqyaer-anr baenae khawfni ngaelar-eu yawduq baw nya. Aerkhawf ni aqdui khoerlof-aer ghae-eu nuinoeq nuima maqbi anr ni, aqjox janr-awr nae Miqyaer-euq lafkhoer ghaqkhav-eu zaqmiq zaqyo pyeufnya ni laer aqdui yawqha-euq nuima-anr yawqha, yawqha-euq daefzir yawqha guiqlanq sharcaw lar ma arlawq. Or Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mya. Aqda Miqyaer-or, Aqda Miqyaer-or, nawr-aq ngamaf-euq daefzir lafkhoer muiqnaeq laf-eu gar nae-aq, or Aqda Miqyaer-or, nawr-aq ngamaf-euq daefzir lafkhoer muiqnaeq-eu gar nae-aq, Aqda Miqyaer-or, yawmyaq pov gardzaq garkawv jav-eu baqdanae, nawq-anr baenae maqhaw tsov nya-awr, nawq-anr baenae maqpar ghoe ma, nawq-anr baenae byaerdzae ma laer aer-eu nuinoeq hawsiq urlar ngae, Aqda Miqyaer-or, nawr ngamaf-euq nuinoeq-anr baenae, ngamaf-euq nuima-anr baenae iqbax pyaeqnaeq laf siq. Yawmyaq pov ngamaf-euq nuima-anr baenae maqnyaef tsuf nyani, nawq-anr baenae nyaelar-eu jeq jav mir-a. Aerkhawf ni Aqda Miqyaer-or, nawr-aq iqbax pyaeqnaeq laf-euq Miqyaer pyeuf-awr nae, nawq-euq guiqlanq ngamaf khoertav jav-eu mirnae, ngamaf mrlaeq-awr nae ngamaf laeq-ir-eu lawr khawf ni, nawr-aq ngamaf-anr baenae gaq-eu baqdanae ngamaf-anr baenae sheuqkhof naeqlaf-eu yawduq baw-eu mirnae, ngamaf-anr baenae cawba naeqlaf-eu. Or Aqda Miqyaer-or, nawq-euq gaq-eu jeq-anr baenae ngamaf maqgui jircoer nya. Nawmaf-euq, ngamaf-euq gaq-eu jeq-anr baenae, nawr, nawq-anr baenae gaq-eu navmaqtser nawr ngamaf-anr baenae gaqdzaeq-awr nae gaqnaeq laf-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae guiqlanq huiqdui dui mya. Or Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Nawq-euq guiqlanq yawdzanr-aq ngamaf maqgui jircoer nya. Nawq-euq gaq-eu jeq-anr ngamaf maqgui jircoer nya. Nawq nae muiqnaeq laf-eu jeq-anr baenae ngamaf maqgui jircoer nya. Or Miqyaer-or, nawr-aq baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-awr nae, ngamaf-anr baenae ghawqshaq gaqnaeq laf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-or. Guiqlanq yawdzanr arnav muiq nga, ngaq lof-aer deugar kakhof, bawqgar maqnga maqpar cawma, myavbaef pyeuf nymr ngar mawrnya. Taqyanq myavgar yamawr-eu khawf, guiqlanq yawdzanr cawba-awr, buq-ir-awr ngar iqnan keuvni yadaef tiqnan uqtaf nymr-anr yajawr ma. Miqyaer-anr ngar yawzeu baw nya ni, guiqlanq yawdzanr maeqnaeq lar-awr, nuidzaer nymr ngar maqpar guv ma. Guiqlanq yawdzanr khoer ma. Miqyaer muiqdzaeq taef bi keuvle nawq, ngaeqghae-awr hawpir naeqlaf mae. Nymr ngar nuidzaer-anr maqpar noeqtmq, yaerdawq-euq saqbyav janr ma. Mqtav nymr-anr aqdui taqle keuv nae, laqkhaq tiqcaer yajawr, tiqtawr myaeqkhof Miqyaer-anr jaceuq, mqmaq maqbyav yazer jaceuq. Guiqlanq yawdzanr arnav muiq nga, ngaq lof-aer deugar kakhof, bawqgar maqnga maqpar cawma, myavbaef pyeuf nymr ngar mawrnya. Bawqgar maqnga maqpar cawma, myavbaef pyeuf nymr ngar mawrnya mae. Aqdui heugar heu yamq yawq-anr nae kawv maqdae ni, beq maqdae ni, guitar maqdiq ni, heugar tanr tirnuiq carlar ma. Ardanq bae-eu haeq heu, heukawr lafkhoer aqdui paqmar tirni nuima lafkhoer nae tardov lef, tardov lef haw. Paqmar tirni nawr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr yamawr mae. Byacaevni haeq gar heukawr lafkhoer, iqnan aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu lof-aer durni, dzeurlaf ngae myavbaef lof-aer dur-eu lawrkhawf ni, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu nae, Miqyaer aqdui-euq myavnuiv myavbaef khoer myavnuiv pan naeqlaf-awr nae, aqyawf-anr baenae bimawr naeqlaf-eu mae. Guiqlanq yawdzanr anae, meuq-a ngaq lof-aer deugar kakhof, bawqgar maqngar maqpar, tsawrmaq myavbaef pyeuf nymr ngar mawrnya. Tiqpov siq arlawq. Guiqlanq paqsaq nya deuq paqsaq nar nae, yawqha yawqha jawr-eu lafkhoer Miqyaer lof-aer aqyawf-anr baenae jaceuq ma. Tiqpov siq arlawq, tiqpov siq. Guiqlanq yawdzanr anae, meuq-a ngaq lof-aer deugar kakhof, bawqgar maqngar maqpar, saqmaq myavbaef pyeuf nymr ngar mawrnya. Ngamaf-euq daefzir lafkhoer-aq, haqma tirni nawq-euq guiqlanq yawdzanr jav nga laer siqduq-eu ma. Siqduq-eu lof-aer, nawq-euq garma-anr ngamaf yacan ngae, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni ngamaf mr ma laer sarjax dzaq-awr nae, nawq nae ngamaf-anr baenae, nawq-anr pov-euq nar, nuijeq dawqtawvluf bifnaeq biflanq naeq ma laer aer-eu lof-aer, nawr sarjax heulof-aer dzaqtaq-euq lof-aer durni, ngamaf yamr ngae tiqjawr, ngamaf yapov ngae tiqjawr, ngamaf yajanr ngae tiqjawr, nawr ngamaf-euq loq-eu jeq-anr baenae siqnya-eu lof-aer ngamaf-anr baenae biflanq naeq mae laer ngamaf jan ma. Khoerlof durni, or Aqda Miqyaer-or, nawq-euq muiq-eu jeq-anr ngamaf maqgui jircoer nya. Guiqlanq huiqma laer aer-eu maqngeur nar, guiqlanq huiqma, Aqda Miqyaer-or. Haeq gar baenae ngamaf yamr yashar davlef-eu yawqjeq navluf, paqma dirni nawq nae oe-eu jeq bipyeuf lawr. Maeq-eu ghaq maqaer, yupar-eu ghaq maqaer, paqma dirni nawr aqyawfmaf-euq naqbawr pan-awr, khaqmae pan-awr, nuima pan-awr nae, hageuf-awr nae, daefcaw nyani Aqda Miqyaer-or, nawr janrnaeq lawq siq laer shar-eu jeq pyeuf-eu ma. Khoermirnae yawqjeq navluf Aqda Miqyaer-or, nawq-euq lafkhoer anaeq ma laer Yeqsur tsawrmyanr ghae nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq nar lawq, dui lafkhawf taef-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Heugar baenae, aryif buvtir-awr nae saqlaq maer baenae aryamq bifnaeq ma lawq. Shawqpaw laqkhaq caer-awq. Shawqpaw laqkhaq caer-awq. Hello, hello, aqgeu mq khav dzaeq nga laer haw geuf ma lawr. ไมค์ 1 ไมค์ 2 ngar ไมค์ 2 geuf ma lawr. Aqkaqzaq deuq arcuiv myaq dzaeq mirnae aqdui paeq aqteq sar civ yaqkhav dzaeq nga lawr ngeur nga. Khoerjeq lawr, น้ำท่วม gar maeqtsoeq heugar deuq bae laeqhmq taq ma laer aer ma lawr-iq. Nar ABS khof deuq tiqdeuq navnav baf dzeur-awr nae ba khoerjeq danrtav bafnaeq ler maqjeq nar gar guiqlanq huiqma laer laqkhaq caer mir-a laer aerkhof naeqlaf-euq deuq khawf jawr nga lawq nar, aqduimaf jir aqsur sur-aq iqnan baf-awr ghofler laer dur le. Aqlaf baqdir naeq sher siqnya-eu cawq jawr tiq ghaq maqjawr-a laq. Hae, ngeur ngar ngeur khoerngae shawq aer lof-aer nga aqdui paeq-anr bae Miqyaer tov lof tiqjeq hawpir naeqlaf nga laer lawq. Maqngeur nar khawfni danqpymq taq-eu deuq mir byav byav deuq nar maqoe nya-eu mirnae, maqghae nya-aer nar yagaq ngeur nar ya cawba ngeur nar khawfni aernaeq laf lawq-a lawq. Nawmaer tiq ghaq maqbaf-ir nga mae lawq iqnan laq. Aqsur maeqtsoeq baf nae yawqha cawq-eu yabi naeq-a jawr ma lor. Maqjawr-a laq. Oke, tov mae. Arjeq mrmyawf baftaq lar-eu khoer aqgeu jeq aqgeu tu javlar laer nar tiqdeuq nar kavpyawr bae bafmyanq taq-aer jav-eu khoer nar, aqduimaf yawqgar yawq yabi ir-a laer khoertu maqngeur-eu maeqshi pawpav jav-eu deuq khoer gardeuv bae bafler de laer teulof-aer tsafgaq naeq gharduq taef-a lawr. Aqcawq mae bae noeqmawr mir-a laq. Ngeur-eu jeq mir-a ngeur-a lawq. Tov mae aqyawf bae lafkhawf taev nae hageuf kar-eu. ABSB bae khawfni maeqlar maeq-a lawq. Nar teumirnae ABSB deuq khawfni aqyawf naeq-aer dzaw-eu yawbyawq mir-a laer yawmuiq mir-a laer teulof-aer aer mae-a lawq. Okay. We're ready to run. Heupov-aq caev laer danlar ma mae. All right, we're going to just start with a quick word of prayer. Teumirnae jeqhu guiqlanq shar-awr nae danqbae kar-euq-a lawq. Okay. Heavenly Father, we thank you for every person here. Mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-awr, haeq gar kharjawr-eu yawqghaq navluf gharduq nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. We are gathered here in the name of your Son, Jesus. Ngaqha heugar deuq bae tiqkawv lof uiqle nya-eu heu-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tiq ghaq baqdanae taef mae. And through the power of your Holy Spirit, we have come to hear. Hawr nae Yawshawr Saflar-eu baoq baqdanae ngaqha heu tuq jawrluf-eu ma. To hear truth. Nawq-euq yawtsaq yawdawr dawq narhaq nyani. To hear the word of God that is eternal. Miqyaer-euq dawq mqmaq maqbyav yarzir gmq-eu dawq-anr gaq nyani. To hear the word of God that can change us in the inside. Ngaqha-euq lafkhoer pawnae lafnyir keuvni parnya-eu dawq. Give us ears to hear. Ngaqha naqbawr pannaeq laf. Ears of the heart. Hawr nae nuima-euq naqbawr pannaeq laf. Fill my mouth with the words of the Holy Spirit. Haeq heugar deuq bae yangaeq laer ghae-eu jeq khawfni Yawshawr Saflar toeqciv naeqlaf-awq. Anoint Buti, our translator, this morning. Hawr nae dawq yurpar gar khawfni Miqyaer-awr nawr tsaqtsov naeqlaf siq. We need you this morning. Yawshawr Saflar-awr, haeq ngaqha nawq-anr mawf-awr loq mir-a. In the name of Jesus, we ask these things. Amen. Heudeuq dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Okay. I just realized before I do this, there's one thing. Laer surprise jav-eu jeq-a lawq, teugar siq jeq. All right, before we do the PowerPoint, I want to finish up some things that we were talking about last month. PowerPoint khoernar kharnav bi haw ma. Aerkhawfni aqduimaf dzeurlaf ngae siq-anr bae ya aer keuv garkawv jeqhu saq ma lawq. We ended with kind of like that cartoon comic about a man carrying Aqduimaf aerma cartoon haw ma lawq lawq, aqba lawq-eu jeq lafyaq baf-awr nae can tsawrhaq khoerghaq aqba. And because it was so heavy, he just kept cutting it down to make it lighter. Nar ardzaeq-aer kan baqdanae aqyawf beu arcuiv deuvtsaev-a, arcuiv deuvdzae-a laer aer mae lawq lawq. But then when his bridge, sorry, when his cross needed to become like a bridge for him to cross to the other side, it was too short. Aerkhawfni aqyawf kuqkaq-anr ya hawmawr nae lafyaq khoer lawrdzmr lof-aer tsoftaev laer ghae ngae tiqjawr ardzaeq nymr dzeur-eu mae lawq. There's a few more things I want to talk about when we talk about your cross. Teumirnae heumyav jeq paraer lanqmawf nya, nawq-euq lafyaq-anr bae tafler-awr nae-a lawq. There's a story that I heard recently of a Chinese woman that lived 100 years ago. Aerma ngar lavbui aqma tiq ghaq garkawv yagaq haw le nar, aqyawf-aq aryar khof-aer ghaq dzeur yaf ngae daef daef yaf. She was a great influence in China. Aqyawf lavbui mirkhanq-anr bae aerma baoq jav-eu laer ya aer nga laf, guiqlanq pyeuf-eu laf, maqngeur nar tsawrmyanr dov tsawrhaq pyeuf nga. She was an evangelist. Aqyawf aqsur ghaq nga aernar, laqkhaq caer guiqlanq dawq tsafgaq-euq zaqmiq aqbur. But she was born almost blind. Aerkhawfni aqyawf daefle ngae tiqjawr myavbaef arlawq maqbaef tsaev-eu lawr khawfni myavbaef baef nga. But aerkhawfni she helped many people to see the light of God. Aqyawf-euq myavnuiv myavbaef lawr khawfni tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr yawshaef-anr mawrnya ni cawba naeq-eu nga. Almost physically blind, Aerma myavbaef heu maqbaef tsaev nga laer myavbaef baef nga lawr. But she helped people to see the spiritual light. Haeqsher aqyawf teulof-aer ghae-eu lawr khawfni saflar pawpav-euq yawshaef-anr mawrnya ni cawba nya-eu. That was like a cross for her. Haeq khoer nga aerma myavbaef baef-eu khoer aqyawf-euq lafyaq aqyawf yadaq-eu jeq ngar. Raise your hand if you want to live almost blind. Nawr jir ni myavbaef hawjeq lawr maqbaef tsaev laer khawf myavbaef baef baef-aer daef mawf mir-a laer aer-eu tsawrhaq laf bafdir sher. Arciv khavbaef kanq-anr Not easy, not easy. Maqawq-a lawq. But if you are here and you maybe are blind or maybe you have trouble seeing, you know it can be like a heavy cross to carry. Hawr nae aqdui heutu jawr-eu tsawrhaq arkhof khawvlar-eu baqdanae khawf muiq-a maqngeur nar tiqjeq paq pyeuflar-eu baqdanae maqmawr shawr jir nya aerma myavbaef baef gar dur-eu tsawrhaq jawr ngeur nar, nawq-eu gharduq teu khavbaef pyeuf mae laer nawr siqnya-awr nae, hawr nae nawq-eu gharduq khawfni maqawq-a laer nawr siqnya luf mae-a lawq. Later, she got like a disability in her back. Teumirnae garkawv heukawv nae khawf ghaq yurgeuf lar kar-eu aerma, aqyawf narkhan pawpav tiqjeqpaq par ghae nga siq nar teumirnae aqyawf luvlav mr khawfni yawshaq nga. She had to spend almost the rest of her life flat on her back in her bed. Aerma maqluv nya nga, yufzar-anr bae tiqzir zirlan ni ya yuf-eu laer aer-awq. Myavbaef iq baef nar hawjeq lawr, narkhan heu khawfni tiqjeqpaq ghae baqdanae. But every day people would come to her house. Aerkhawfni aqyawf maqdov ir nya lawr khawf aqcawq aqyawf jawrgar yawqnan navluf oe nga. And ask her questions. Aqyawf bae ghawqmya jeq narhaq le nga. About Jesus. Sanqpaq Yeqsur garkawv-anr tafle-awr nae. And she would open up her Bible and begin to share with them. Nar aqma heuma aqyawf yaerbof pan-awr nae heudeuq maf-anr bae jamaeq naeq nga. She would pray for people. Tsawrhaqzaq khoerdeuq bae jamaeq naeq nga lawr. She was used by God in great ways. Miqyaer aqyawf-anr zmqhuiq zmqmuiq-eu gar nae-a lawr. Lying on her back. Aqyawf-euq yufzar-anr bae yufjoe taq-awr nae khoerlof-aer jawr ngae Miqyaer aqyawf-anr zmq-eu nga. So what was her cross? Teumirnae narhaq-euq nar, aqyawf-euq lafyaq aqgeujeq la? Well, in the natural response, the natural response to maybe being almost blind and then having to suffer a disability, the natural response would be anger. Aerma marmar-aer nar, aqyawf-euq lafyaq khoer-aq, tsawrhaqzaq-euq myavnuiv nae hawngae tiqjawr aqgeujeq nga laer aerpaq-aer nga aernar, aqyawf-euq myavbaef baeftsaev keuvlar-euq khoer hawr-eu, aqyawf aerma luvlav maqmr nya-eu khoer baqdanae, nuipaer laer aerpaq-aer ghae-eu beu-a lawr. Aqyawf-euq lafyaq hmq-aq aerma. The natural human response would be bitterness. Aer nae tsawrhaqzaq hawkhaeq-anr nae hawngae-aq, aqjox heulof bi daefle-euq maqsiq nga laer nuima khaqjaef ni ghae-eu jeq ความขมขื่น nar lawr. Maybe depression. Maqngeur nar khawfni ซึมเศร้า laf nuinoeq shaq-eu nargawr khoerlof ghae-eu khawfni aernya-eu paq. She did not give in to those natural responses. Aerkhawfni aqyawf-aq shiqshaq pawpav-euq tafler-awr nae nuinoeq nuikhanr heu-anr bae maqga awv naeq nga-a lawr, heu nae maqbi uvlanr lar nga. She chose a supernatural response. Aerkhawfni aqyawf-aq aerma saflar pawpav-euq hawkhaeq-anr nae tsergeuf nga. Which was to pick up her cross. Aqgeujeq nga aernar, nuima paer paer maqjawr ni, nuima cawv cawv-aer ghawqshaq-aer ghae maqjawr ni, aqyawf-euq lafyaq baf-euq nga. To say no to those natural emotions. Aerma nuima-anr noeqlar, aerma shiqshaq pawpav nae sharnoeq ngeur nar, nuima cawvlar paq-aer ghae jeq khawf heudeuq-anr bae maq hageuf ni lawr lawr. And say, God, I am still here for you to use me. Aqyawf-euq nuima taq-eu jeq jov nga aernar, Aqda Miqyaer-or, haeq ngar heugar jawr ma, nawr ngaq-anr zmq naeqlaf-awq laer heujeq-aer dovlar-eu nga lawr. She picked up her cross and she walked with it. Teumirnae aqyawf arbar aer ma, yufzar-anr bae yuf nga laer-aq, aqyawf nan-anr nae aqyawf-euq lafyaq baf-awr nae can-eu arbar pyeuf nga teu. Now, this is important for us. Teumirnae aqdui heugar deuq nae dzawgeuf aryaer huiq-eu jeq anr-a. I want to talk about something that I would call trash theology. Nar, ngar heumyav jeq aerkeuv mawf nya, Kalizaq jan-eu jeq-anr tafler-awr nae, aqjox ya aer nga, kaqyaf-eu Kalizaq jan-eu jeq laer heujeq lawr lawr. Trash theology would be someone saying that suffering and pain is always a sign that a person is not following Jesus. Aqjox ghae gar aermawf-eu le, arjeq lawr, Kali, arjeq lawr jan-eu jeq kaqyaf lof dur aer-eu khoer aqjeq nga nar, nar-awr gawr-euq ngeur nar, shaq-awr zanq-eu ngeur nar, teugar teughaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aqdir aqmar maqjan-eu tsawrhaq nga laer heulof-aer ngaeq-eu heudawq heu kaqyaf ngar sanq-aer durler-iq nga lawr. That is junk theology. That's not biblical theology. Heu-aq yaerbof-anr bae maqtsaq-a lawq. Aqdui hawkhaeq nuinoeq lafkhoer heulof noeq haw ngeur nar, heulof ghae nuinoeq-aq maqtsaq. You know that most of the disciples, it's not recorded in the Bible, but it is recorded in other historical records that most of the disciples ended up being persecuted and killed for following Jesus. Nar aqduimaf beu Yeqsur-euq zaqlanr deuq ghaqkhaer deuq garkawv yagaq haw maqlawr. Yaerbof lafkhoer-aq aqyawfmaf aqjox-aer yashaq yadaq laer-aq dawqtawvluf-aer maqmawr lar. Aerkhawf ni zirgar dzanrgar-anr bae povtser-ir ngae tiqjawr, aqyawfmaf yawmuiq-aer tiq ghaq-iq maqshir-aq lawq. Yawqghaq navluf bikhaeq bikhaeq-awr ghawqnarni yadaq-awr nae yashir-euq taef taef-aer mawrlar-euq mae. Stephen in the Bible was stoned to death. Saqdeqpaq ghaq khawf ni aerma heu nar yaerbof lafkhoer mawrlar mae lawq. Aqyawf nar khaqlo nae bibi saef-eu beu. Did he suffer? Aqyawf yashaq yadaq mae lafkhoer, yadaq mae-a lawq. Did he experience pain? Hawr nae yanar yagawr mae laq? When those stones were hitting him? Khaqlo biflaf ngae sharnoeq sher, arnavni narlar paq ghae nya. Sure. Ngeur taef-a, yawduq bawni nar taef-a. Does that mean he was not following Jesus? Teumirnae heulof-aer ghae-eu baqdanae aqyawf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aqdirmar maqcan tae-euq nga laer heulof-aer aer nmr lor. Paul had his head cut off. Ghaqkhaer Pawrluv khawf ni aqyawf arsaq saqlar ngae tiqjawr uqduq bi tov-euq mae lawr lawq. Historical records say that Peter was crucified like Jesus. Nar, zirgar dzanrgar lafkhoer hawngae Beqtuvluv khawf ni lafyaq-anr bae bi taf laer aer mae lawr lawq. Now, this is a little story. The record says that before he was crucified, Nar heu nar beu zirgar dzanrgar aqcawq nae povtser-euq garkawv-anr nae yagaq laf-awr nae aqduimaf-anr Peter said, "I'm not worthy to die in the same way that my Lord and Savior died." Beqtuvluv jir ni aqdir aqma aernar, Sanqpaq Yeqsur lof-aer yabi tafsaef-eu nga. Aerkhawf ni aqyawf aqjeq laer nga aernar, ngar Yeqsur lof-aer bi tafsaef-eu maqgeur nya laer arlawq. So he asked the Romans to crucify him upside down. Teumirnae aqyawf-anr tafsaef ngae tiqjawr uqduq tanqpov-aer lawr arlawq, aqkuir mqpaw bafdir-awr uqduq nar mirtsa tuvni heulof-aer bi tafsaef nga. And that's how he died. Teumirnae aqyawf heulof-aer shir-euq nga lawr lawq. Did he suffer? Aqyawf heu lafkhoer yashaq-euq mae laf ma? Yes. Shaq mae. Does that mean that it was a sign that he was not following Jesus? Nar heu garkawv-anr sharnoeq ngae tiqjawr aqyawf Yeqsur bae maqcan tae-euq mirnae yadaq yagawr nga laer ya aer-a laq? No. So we can see that that idea is trash theology. Teumirnae aqsurghaq nargawr nar-euq ngeur nar, aqsurghaq shaqzanq-anr jeq bae ghawqnarni yadaq-eu ngeur nar, teughaq aqdir aqma-aer Kalizaq maqngeur nga, Yeqsur maeqnan can tae tsawrhaq maqngeur nga laer ngaeq-eu nuinoeq heu hmq kaqyaq laer javguv javmeuq laer yasawr nga lawq. Now, here's another thing you hear people say. Teumirnae khoer-aq pyeuflar nya-eu dur aerkhawf ni heulof-aer laer taef maqngeur nga laer hawqkanq danq-aq nar haeq heu tsawrhaq heulof-aer par aer-a siq. They say, "Follow Jesus." Sanqpaq Yeqsur Kali-euq maeqnan can tae-awq. And if you do, Nawr can tae nar, it will always result in a smooth life. Yawqjeq navluf nawq-eu daefzir heu shawseur ni jav taef-a laer aer-eu teujir. No bumps, Aer ma, no obstacles. Mirtsaq-euq duqkhawf duqnya la maqngeur nar, aer ma khaqlo maqtuv lar maqcoeq lar laer heulof-aer aer-eu tsawrhaq khawf jawr-eu dur. Easy road. Or, garma heu kanr-aq sarlaev ni ghae mae laer. No problem. Gardzaq garkawv maqjav laer arlawq. No mawf nga nar, nawq-eu gardzaq garkawv iqnan shaqluf daqluf-eu jeq heu khawfni tiqnan keuvlar ngae dawqtawvluf yasaq ler taef-a. There will be a day when God wipes away all of our tears. Hawr nae aqdui myavbir shir dzae naeqlaf-eu arnan jav taef-a lawq. Suffering and pain is all removed from our life. Nar-awr gawr-eu jeq aqdui daefzir-anr nae Miqyaer yurdzae naeqlaf arnan jav taef-a. But we are not there yet. Aerkhawfni aqdui khoergar maqle keuv-aq siq lawr. Iqnan mirtsaq khoertav daefluf mirnae yashaq mir-a siq. So suffering and pain Teumirnae nar-awr gawr-eu jeq heu might be part of your cross today. Shaq-awr zanq-eu aqdui yadaq luf-eu heu iqnan aerma, aqdui-euq lafyaq khawfni pyeuf-eu ngeur dur. You might be sitting here in the chair and go, I feel like this season in my life, I'm suffering a lot. Heugar deuq bae aqduimaf nuirluf-eu tsawrhaq deuq lawr. Aer, heu yaq-anr bae maqngeur nar heu khof dovle ngae nae, maqngeur nar heu kaq-anr bae ngar tiqjeqpaq-anr yawkhav khav-aer yadaq luf gar dur nya le heu-aq laer noeq-eu ngeur nar. And maybe your friends and family are saying, you should give up on God. Nar tiqghaq navnav beu aernaeq lar baq, Yeqsur cantae-eu teu navnav shaq mar-aer taqpar cantae Kalizaq taqpar geuf laer ngaeqlar-eu jawr-eu paq. You should be choosing anger and bitterness and depression. Nar nawq-anr bae, or, nuima yawkhav khav paerlar paq-aer nga teu nuima paer-awq laer, aerma noeqshaq-awq laer heulof-aer ghaq biflar pawdzer dzaq-anr khawfni lar nya-eu ngeur dur. So now you have a choice. Tov khawfni nawr-aq tsergeuf nya-eu garma dan-a lawq. Will you carry your cross or not? Nawr nawq-euq lafyaq baf ma laq, maqngeur nar nawr nawq-euq lafyaq baf dzae le laq? If you continue to say yes to Jesus, Nawr nae ngar iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae, Sanqpaq Yeqsur ngar cantae maqsiq laer aer ngeur nar, that's you picking up your cross and walking with it. Khoerlof-aer aer-awr nae hageuf ngae tiqjawr, nawq-euq lafyaq baf-awr nae Yeqsur-euq maeqnan cantae-eu arbar pyeuf nga lawq. So I want to give one, two, three, four, just five quick examples. Teumirnae ตัวอย่าง aerma, or cross. Lafyaq-anr bae tafler-awr nae arlawq. A woman and she still has no children. Nar, 20 khof sharkeuv laf-euq lawr khawfni zaq tiq ghaq-iq maqjawr le nga siq. But she sees many women around her getting pregnant and having children. Aerkhawfni aqyawf-anr bae yamawr-euq ngeur nar, or, tsawrhaq ghawqmyani tiq ghaq maqngeur nar tiq ghaq zaq piler-awr nae aqnyir ciq-eu gar ya hawmawr-eu nga. Refusing to get jealous of other happy mothers is her cross. Teumirnae, aqma-eu gar guiqlanq 20 khof sharlaf-awr nae zaq maqza-euq heughaq lawr, aqyawf lafyaq aqgeujeq nga aernar, laqkhaq caer caer zaq ya ciq-eu aqma deuq-anr bae maerjuir maqjuir ni yawdaef daef-eu khoer-aq, aqyawf-euq lafyaq ngeur dur-a lawq. You understand? Aqduimaf-anr heu aqba mawrlar mir-a laq, lafyaq aer ngae tiqjawr darkawq pyaf-awr nae baf-eu maqngeur, nan-anr nae yawdaef daef-eu gar yawqha nuima guirdeuv yadeuv. Because the natural response would be jealousy. Aqjeq mirnae aernar, yawduq bawni aqdui geufmawf duidui-eu deuq aqdui maqza-aer aqcawq za-euq ngeur nar maerjuir juir lar-eu beu-a lawq. Okay, but when she says no to that natural response, Aerkhawfni aqyawf heujeq-anr bae ngar-aq maerjuir maqjuir laer aernya ngae tiqjawr, and she chooses to celebrate aerma aqma nuideuq zaq ciq-eu gar laqkhaq caw caer nya ngae tiqjawr, the news that another friend of hers is pregnant again. Aerma heughaq naeq-aer laqkhaq caer dzaw dzaw ngae tiqjawr, haer cawq yawshuif tiq ghaq zaq par piler-awr nae zaq par ciq ya siq jer laer parya gaq-euq beu-a lawq. That's not easy to do. Arawr tiqpov saq tiqpov, tiqnan saq tiqnan heulof-aer yadaq-eu yadeuv-eu heu-aq maqawq-a lawq. That can feel like a heavy cross. Zawr ma-aer kan-eu lafyaq lof-aer khawfni pyeuf nya. A man gets in an accident. Aerma tsawrhaq aqda tiq ghaq aer-awq. Aerma heugar ghaq nar aqyawf อุบัติเหตุ He was driving perfectly. Aqyawf yawpaq-anr ngawq ngawq-awr can mae heu-aq. And it was a drunk driver that hit him. Aerkhawfni tiq ghaq paq jirbaq dawryaef-awr nae aqyawf-anr bae lo And pushed him off the road. Nar aqyawf gar nar aqyawf aerma lo pov smq pov oeq pov laf laer pov. And he got knocked out. Nar khoernar aqyawf aerma myafler-euq. And when he opened up his eyes, Aqyawf myavnuiv panlar ngae-aq, he was in a hospital. Khoeryar-anr bae yuf yuf-aer jawrluf-eu. The doctor says, I have bad news for you. Nar mawf-awr aer-eu, ngar nawq-eu gharduq laf-eu jeq lawr laqkhaq caer lar paq-aer ghae-eu garkawv maqngeur, nuima cawv lar paq-aer ghae-eu garkawv jav le. You will never walk again. Hae, iqnan nae tafnar nawr garma maqpar can nya nga de laer aernaeq lar. You're paralyzed. Nawq-euq mawrdo heu maqluv maqlav nyani mawrdo dawqtawvluf shirjir-euq. And he was a faithful man of God. Nar aqyawf Miqyaer-anr bae zanr ma-aer gaq-eu tiq ghaq pyeuf nga. Now he's paralyzed. Tov khawf ni heu tiv-anr keuvlar ngae tiqjawr, aqyawf mawrdo dawqtawvluf shirjir-awr, yufzar-anr bae taef-aer gaqnya-eu. He has a choice. Aqyawf tsergeuf nya siq heu ngae yamq lafkhoer. Will he get angry and bitter? Aqyawf nuima paerlar-awr nae, aerma nuima khaqjaef ni ghae ma laq laer tsergeuf nya nga. And stay stuck in that bitterness for years? Heugar deuq bae panqler taq-awr nae nuima cawv cawv heugar nae maqdov le nyani khoerlof jawrle laq laer. Or will he continue to trust the Lord? Maqngeur nar khawf ni Miqyaer-anr bae ghoe maqsiq jan maqsiq heulof-aer pyeuflar, heu tiv keuvlar lawr khawf ni Miqyaer jan ma laer tsergeuf nya nga lawr. Not staying stuck in anger and bitterness is his cross. Teumirnae aqyawf-euq lafyaq aqgeu jeq la aernar, heugar nuima cawvlar paq-aer ghae-eu lafkhoer, nuima paerlar paq-aer ghae-eu jeq-euq lafkhoer, maqpanqler maqjawf ler ni khoer-euq lafkhoer nae maqbi uvlanr ni dovle nya-euq gar aqyawf lafyaq laer kur ma lawr. A woman prays for many years to get married. Aernar garkawv tiqkawv par ยกตัวอย่าง maqsiq-a lawr. Iqzaqmiq aqbur tiq ghaq aqyawf yadanq dzaq-ir ni laer guiqlanq shar-euq ngaq ghawqmya khof. It's been her dream ever since she was a little girl. Aqzaq zaqtir pyeuf ngae nae or arbar noeqmawr taq ngar tiqnan huiqlar nar ngar yadanq dzaq-ir mae laer-a lawr. She wants love in her life so bad. Aqyawf daefzir lafkhoer gaq-eu jeq za mawf nya, gaq-eu jeq geufmawf nya laer heulof-aer noeqma maqmawr taq-euq paq lawr. But no man is interested in her. Aerkhawf ni aqyawf-anr bae aerma sharlar-eu, aqyawf-anr bae sheuqdanq dzaq ni zaqyo aqli maqjawr-eu ngeur nar, She ends up never getting married. Arsaq saqlar ngae aerma aqyawf khawf ni khoerlof-aer mawfle-awr nae, khaqdzerzaq maqbaw ni khoerlof yadaef. Not getting stuck in bitterness is her cross. Teumirnae aqyawf gharduq khawf ni aerma yawqha nae noeqtmq taq-eu lof-aer maqpyeuf lar ngae, nuima paer nuima cawv-eu lafkhoer maqjawr byov ghae ni aerma dovle nya-euq haeq khoernga aqyawf lafyaq. Okay, let me give you another one. Aernar arsaq saq hmq-a lawq. A man Aqda tiq ghaq doesn't know why, aqjeq mirnae maqsiq, but he feels sexually attracted to other men. Aqyawf mawrdo-anr bae heulof-aer noeqler durler-iq nga, aqli yawqghaq yawq-anr bae yale-eu. His choice to obey God's word Teumirnae aqli heughaq tsergeuf nya nga, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf le laf laer. His choice to not act on his same-sex attraction Maqngeur nar khawf ni, heujeq lawr, aqyawf zaqyo aqli nuideuq-anr bae maqya ler ni,